sawl gwaith, a tra dwi yma dwi wedi sylwi bod yna lot o blant yn dod yma i gael syth offerynnol a math yna bethau. Ydy plant eraill yn dod yma yn amser hamdden i fwynhau y galeri neu na? Mae yna dipyn o bethau ar gael ar gyfer plant a pobl ifanc. Ti'n barod i siarad am wersi offerynnol yma chi. Mae hynna'n digwydd sawl noson yr wsos. A wedyn mae gennym ni sesiwn sgriblo efo Karen Owen ar gyfer plant o 7-11 oed. Mae hwnna'n rhywbeth eitha hwylus, diddorol, gobeithio i blant wneud yn ei amser hamdden. Mae gennym ni hefyd, da ni'n rhan o Hwyl yr Inc, Penwythnos yr Inc, ti yma. Ac yn eithir mae gennym ni sesiwn o cwmni'r Fran Wen sy'n cwmni theatr ar gyfer plant a phobl ifanc yn cynnal sesiwn yn Studio 2, sesiwn o sgript i lwyfan ar gyfer sgriptwyr a dramodwyr ifanc. Ac mi oedd yr galeri Dani Sang ac a llwyth o bobl ifanc yma, mi oedd Ows Gwynedd yn canu yn y bar a hefyd agoriad safle celf Floria. Wedyn o ran y ffordd da ni'n rhaglennu, da ni'n pecynnu pethau weithiau fel bod yna sawl peth yn digwydd yma. A o neithiwr yn enghraifft berffaith mewn ffordd yn rhan o benwythnos Inc. O sut da ni'n rili yn trio denu plant a pobl ifanc i fod yn rhan o'r wyl. Ac yn draddodiadol, mae'r penwsos yma wedi apelio lot mwy at bobl ganol oed, yr genhedlaeth hun. Ond mae'na shifft yn digwydd, da ni'n meddwl, a da ni'n rili yn ymdrechu i apelio at blant a pobl ifanc. Wedyn, da ni'n licio meddwl bod nhw yn dod yma ni amser hamdden ac yn defnyddio'r lle, dwi'n llawn o potensial. Ydych chi'n meddwl yma yn galeri bysa cael mwy o gigs fel pobl fel Ows Gwynedd a mwy o ffilmiau hwylus ysgafn, bysa hynny hefyd yn helpu i ddenu mwy o bobl ifanc? Dwi'n meddwl sicr no wastad le i ddangos rhagor o bethau am pobl ifanc yn licio a trefnu mwy o gigs o balli yma, achos mae'r math yna o ddigwyddiad yn rili poblogaidd. Yn ddiweddar iawn, da ni wedi cychwyn cyfres newydd o'r enw Studio 1. A'r syniad efo Studio 1 wedi bod bandiau ifanc sydd ddim eich wedi cyhoeddi cyfnod ddisgiag yn y blaen, yn gallu dod yma i berfformio ar ground y Sul mewn awyrgylch hollol anffurfiol yn un o'r studios. A bod nhw'n gallu dod o ffrindiau teulu efo nhw, a bod nhw'n gallu trio caneuon newydd allan. Da ni eisiau bobl ifanc deimlo perchnogaeth o galeri a teimlo fatha bod ni'n cynnig platfform iddyn nhw ddatblygu hynna'n hefyd. Mae hwnna'n ddigwyddiad cyffroes ofnadwy, oeddech chi'n sôn am gerddoriaeth ac yn y blaen, sydd yn digwydd ar hyn o bryd, a da ni wedi cael mateb gwych hyd yma. Ond da ni wastad yn agored i glywed sylwadau bobl ifanc ac awgrymiadau hefyd, achos dim ond pan da ni'n clywed gyda nhw, fedrwn ni'n neud rhywbeth am peth ar ochr rhaglennu. Wedyn, da ni'n croesawu adborth a gymateb wastad. Felly, yn gyffredinol, ydych chi'n meddwl bod y prosiectau sydd ar dyfodol ac ar hyn o bryd yn wahanol i be ydych chi'n dueddol wneud yn y gorffennol efo trio denu mwy o bobl ifanc a bod chi wedi gweld y bwlch yma a dyn bod hyn sy'n rhywbeth ffordd i denu nhw yma? Ti'n hollol iawn. Dwi wedi cychwyn fel dirprwy gyfarwyddwr artistig ers rhyw 4 mis o'n felly. Ac mi o'n i'n gweithio i gwmni theatr plant a bobl ifanc, cwmni Fran Wen fel mae'n digwydd. Wedyn mae'n rhan enfawr o'n diddordeb personol i hefyd, so mae wedi apelio at blant a phobl ifanc. Ac efo'r digwyddiad Link Inc, ti'n cymryd rhan yn y sesiwn heddiw yma, newyddiaduraeth, y gobaith ydy bod ni yn denu plant a phobl ifanc mwyrol gynnau yn eich achos chi, yn oedolion bron a bod, i gael profiad sy'n werthfawr. Mae hwn tro cyntaf erioed i hyn digwydd yn hanes Inc, cael rhyw fath o stafell pop-up newyddion. A dwi'n gobeithio wir y bydd y sesiwn yma'n datblygu ac y byddwch chi'n gweld gwerth yn y sesiwn ac fydd o'n ddifyr iawn i wybod beth chi'n meddwl o'r diwrnod ar diwedd y dydd. Ond yn sicr, ar lefel personol ac ar lefel proffesiynol, mae gynna i diddordeb mawr gweld yr arlwy yn datblygu i gynnwys, mae'n cynnwys yn barod, ond i ddatblygu yr cynnwys ar gyfer bobl ifanc. Ti'n meddwl mae'n allweddol mwy datblygu ar gyfer pobl ifanc, bod galeri yn trio cysylltu efo plant o'r tu allan trwy dechnoleg fel Twitter a Facebook a YouTube. Ti'n meddwl dyna di'r ffordd ymlaen? Ti'n meddwl beth, mae hynna'n yn bwynt pwysig iawn. A dwi'n meddwl bod ni yn sicr, a dwi'n gwybod bod ni ar Twitter, dyn ni ar Facebook. Da ni'n gwneud gymaint ar YouTube o ran ffilmio bethau, felly bod hwnna'n opsiwn i ni wneud mwy ar YouTube.
Ond ie, cysylltu drwy'r cyfryngau rhyngweithio cymdeithasol yn ffordd dda o wneud o. A dwi'n meddwl weithiau, mae gen pawb felly cyfrif Twitter a Facebook, ond dwi'n meddwl bod o'n dibynnu rili ffordd mae cwmni neu unigolyn yn iwsio fo. Dwi'n meddwl rhaid chdi fod yn ddiddorol does, a cyflwyno gwybodaeth yn y ffordd iawn. Wedyn mae yna wastad drafodaeth i gael, dwi'n meddwl, yn y ffordd da ni'n cyflwyno gwybodaeth. Ond ie, i fod yn hip ag awder, dwi'n meddwl bod rhaid ni rili neu'n siŵr bod ni yn defnyddio'r cyfryngau newydd yn y ffordd o'r bosib. Diolch yn fawr.